Sta ccà sotto nu povero canillo ch'era figlio 'e nu cane 'e canteniere. S' 'o vennette 'o padrone 'a piccerillo pe ddoje lire a nu giovane 'e barbiere. 'A chisto passaje 'mmano a nu signore ca vuleva fa razza e cu assaje pecché partette 'e pressa 'a 'o servitore, n'ommo barbaro e 'nfame quanto maje. Nun 'o deva a mangià, spisso 'o vatteva e tanto l'abbelette e 'o custringette ca na matina ch'isso nun ce steva 'o canillo sferraje, piglia e fujette. Nu guaglione 'o truvaje, 'nfuso e affamato, na sera 'e vierno ca chiuveva. 'O cane sotto a na banca s'era arreparato e l'alluccaje tremmanno 'e friddo 'e mmane. Bonasera e salute, cacciuttiè! Tu muzzecasse? Dicette 'o guaglione. Nun muzzeca, te ccà, statte cu me, mo ce cuccammo. Viene ccà 'o padrone, mangiammo nzieme. N'uosso 'e na custata, na scorza 'e caso e ddoje tozzole 'e pane. S'addurmettero nzieme. E 'int' 'a nuttata 'o guagliunciello s'abbracciaje cu 'o cane. E campanno accussì, mo 'a ccà, mo 'a llà, pe duje, tre mise fecero stu stesso, 'o guaglione cercanno 'a carità e 'o canillo, ferele, appriesso appriesso. Che succedette? Ca na notte scura 'o cane se sperdette. 'O guagliunciello l'afferraje l'ambulanza d' 'a quistura e 'o tenette tre ghiuorne 'int' 'o canciello. Doppo tre ghiuorne, na bella matina, pe nun avé cchiù incomode e penziere, 'o purtajeno 'int' 'o spizio 'e donn'Albina e 'o dettero 'a ruchessa 'e Ravaschiera. E 'o canillo? Addio zumpe e cuntentezza! L'aspettaje, puveriello. Aspetta, aspetta. Che buo' venì. Mo sta sott' 'a munnezza, scamazzato 'a nu trammo d' 'a Turretta.